ndiulule chimodzi. I love you. Ndakukuonani hapa. Ndakukondani kwa basi. Inu ndinu anthu abwino. Sindikunena izizi monga ndikusangalaseni. Inu ndinu anthu abwino. The discipline that you have shown here, zasonyeza kuti anthu awa ndi anthu aulemu, anthu anzeru, anthu amene chitukuko acha kuchiyendesa bwino okha. Ndiye ndikufuna kuti aliyense wa inu payeka mu mtima mumve kuti ineyo ndikuti aliyense wa inu Mulungu amudalitse ndikuti zikomo chifukwa chobwera pano. Mawu ena ndionena kuti tikamati odya zache alibe mulandu. Munthu ukamadya zako umakhala pa mtendere. Ndikuziwa muli anthu ambiri m'midzi usiku amazuka okha. Ndikumadandaula kuti kodi ndikamawa ndikatuluka nyumba muno ndidya chani. Mwana kuti apite ku sukulu mavuto. Ndikuziwa bwanji inetu ndakulira kumudzi ndimavala makabudula awiri atatu papo kupaoneka. Makabudula awiri atatu koma tako kumaoneka kusauka. Msabato sindimaziziwa. Msabato ndakayilawira ku secondary school. Mvula ikamavumba timakhala ndi mbale zokapira madzi nyumbamo. Mayi akafuna kupika timapita ine ndi abale anga kukayang'ana nkhuni. Nkhunizo kuti ziyake zimatenga nthawi kuti ziume. Pali ine pano munthu sakandize kupika nsima ndimadziwa kupika nsima. Pali ine munthu sakandize kusefa ndimasefa. Kusuka male ndimasuka. Kuchapa kukolopa. Chifukwa chani kumene ndikuchokera. Ndiye ndimadziwa kuti anthu mene abwera chonchi ndi chikondi chenicheni kubwera pano. Kupanda chikondi ndi mavuto amene ena muli nawo simukanabwera pano. Simukanabwera. Mwabwera pano chifukwa cha chifundo osati chakuti ndakuchititani zabwino. Iyayi ndikuyenda monga ine ndi odya zache alibe mulandu. Tikati MP kapena council ndi anthu ofunika akalandira ndalama kuboma monga pakati pano boma likupereka ndalama zokwana 200 million CDF zothandizira chitukuko cha mudera constituency. Aini yake amuderalo aini adzidziwa kuti ndalama yakwira chakuti. Transparency and accountability. Anyamata amene angokhala osagwira ntchito. Ine ndagwira ntchito ku ADRA zaka 25. Ndimachoka kusanje mpaka na komwe kuchitipa kupereka ngongole kwa anyamata, azimayi, azibambo, kugawa chimanga, kugawa fetereza. Ndiye munthu ndimamudziwa. Munthu mukampasa zimene iyeyo zikumpangisa kukhala waufulu. Amakhala munthu wosangalala, wosekerera. Utakusana ndi munthu atakwiya kuti uyu ndamuyabana chani. Ayi mavuto. Ndipo mmene muli anthu amene akukutika amakhala ambiri aukali osaganiza bwino. Koma munthu ukadya bwino zovala ulinazo kupita kuchaliki kapita kusikiti mafumu mulinawo pa mtendere simakhala bwino. Ndiye tikamati odya zache alibe mulandu. Each individual aliyense payeka azizifunsa pakhomo panga ndiye moyo wanga. Pakhomo panga ndiye moyo wanga.
chifukwa tikachoka pano aliyense akalowa nyumba mwake mukapeza muchana. That's the question. Aliyense tabu zila timanyana disband chipandi chaka chakuti alright. Komano munamuona mkazi okwatiwa ni mamuna wa galimoto, koma mkazi yo galimoto yo sayikwera sikale litandauzo doktors anadibwesa fertilizer kuno singafike, koma mmaona ndikugawa minda nimafika mamunda sima basi na mafumu kapena ndani ndimaenda magalimoto ineyo kutenga fertilizer kupeleka. Hii haitoshi pesa ama luanzi nyumba za tosauka. Wosiche pesa ni Mungu akumwamba. Kifuba iya nawa nyumba za tosauka ngalegale sana tuke moya. Sikabana kula kuti adindo ile kuadla nani director. Ni maenda maikosi na siana. Goma dina pesa chimozi. Ndaenda mwambili maiko mbili. Ndachiteza mbili patikula basi. Goma nda pesa chimozi. Kuna kuti ungalemele, ungachuke. Goma ngati wewe sidaliso kwantu ena zilichape. Mwenye kunena pano, mkuona pano tabirada serikali, tabirada pagani kwa mbili ile vice president. Goma siku lina zonsezi zikumana. Mwina nzaka wapakonde kumauza ana nali vice president kare yeneyo bwana boma yo zinata koma chimene sichita chimene chikubwera boma yo safune ndichiweruzo chimene Mulungu azapangalise paife Mulungu azanifunsa uli vice president kwa sababu wa ukulu amalawi ya mbili I chose you to be vice president. Napaza chani kona ndikwauza awa kuna kuti antu awa siyanu antu awa ndi Mulungu akakhala nyumbamo azipemphera kuti ziko mwambuye munatilengera mayi awa akutithandiza koma tinamusangiranji uyo ndekuti patembereredwa mafumu atu awa wene ya kumalemekezedwa chifukwa mafumu naonso amakhala ndizosowa zawo. Kuno ndikufuna kusakale kansala yeka ukaleso MP MP yo ngati alibe ndalama zokalipirira 2,500,000 ndimulipirira. MP akuja waja kansa tukufuna MP amene mukakhala pano nipanga brana matero mukakhala pano nipanga brana MP yo mutipase sina lake mikoso mkwele naye ndinya mkufuzu kwenda kulongwe la sabata nisina kwenda la sabata mkwele naye kuti uyuyu ndi MP watu ndipo sangamazo akalipire chifuata tinachi pa 28 tikanukanisa training makwela wasunguja audiaza janje mulani. I want training ya MP yo training ya kansala tikakupasa ndalama zisingafika kwa watu kuto lina limachitika nayo akulu achipani ababa zitu zambiri zimatera hapa kufika kwa watu hawaiza ulungeka tikayamba kugawa fetereza osa nena kuti uyo ndi wa kongresi uyo wa TPP uyo wa na odyazacha alibe mulandu tikakupasani zitu mupase aliyense amene angati kulandiza bola ali munthu osatira za chipani odyazacha alibe mulandu ndi chipani china chilichonse tifuna tikale mumtendere ndi chipani china chilichonse ndiye popereka zabwino osasankha Mulungu kumwamba kamavumbisa mvula amavumbisira kwa aliyense ndi ochimwaimwe. Ndiye I want inuyo chonde
mukakhala kuno mukuyimirira mulungu mwini wace, MP akuyimirira mulungu mwini wace, tigwirire ntchito anthu awawa. Ndikuwaona azimayi avina apapa, ndeni mazifunso kuti taona na azimayi awa akuyimba nyimbo akuvina, akuvinira ine. Zimene zonse takhala daliso kapena temberero ndi mmene ndichitira ndiyo. Chifukwa zimene mukuchita apapazi sikuti ndino opusa. Ayi. Koma mukusonyeza chikondi. Ndiye tikamachita chipongo kwa inu. Ayi. Kunali bwino tikati sakhale pa maudindo. Mwape pa nsalu. Mwape pa t-shirt. Nsaluzo zikufika usiku pano kuzuzu. Mukamabwera ndi MP. Muzatenge. Muzawapase anthu kuno. Kunoko chikamati chitukuko. Pali chitukuko chimene boma limapereka molingana ndi ndondomeko Malawi 2063 kuti tifuna tipange chani Malawi muno. Tili ndi agriculture, tourism, marketing, manufacturing, zimene boma lizichita likuchita. Koma MP ndi councilor azipanga zinthu zoti anthu azidabwa kuti kodi izakuzitenga kuti izi chifoneka kuti ntchito yanu osapamwera ndi aboma kuti boma sitalipase mitu ili kuti muleme maproposal nkhani za madzi. Mukapanga training imene yoyo aliyense amene ayimirire chipani cha udiya zake sitifuna kungoyamba ntchito fene kuti andisakana. You have to have training. Udziwe kukhala ndi anthu ndikotani. Chitukuko chimayenda bwanji. Chitukuko ndi chimene anthu amachifuna. Ndisabwera pano kutenga mbuzi. Uzakupasana. Komwe mukufuna blanket. Mbuzi yeni ntchito? Ayi. Mukabwera pano mati tifuna ndimwe mfundo. Mfundozo ndi zimenezo. Koma muzifunsanso kuti kodi mfundo zimene zakulakula ndani. Mwapereka chisanzo kukatabe kuti mayi awa ndiyesere ndinene kuti Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Yesu ndi wabwino. Ndiye mundipeze ndiwo amene tumayankhayiza. Mundipeze masewa lero. Ndikuamenya mayiwa. Ndikuamenya. Ndiye ndikuone nimuyo kuti awa ndikati Yesu ndi wabwino amayankha. Pamene ndikuamenya apo. Yesu ndi wabwino muyankha. Simwenga iko yani. Mwamenya kazanu. Iya simwenga kazanu wasaka kazanu. Kakameza mwamenya. Chifukwa kuti mau fundo yoti Yesu ndi wabwino ndiyoona bali pamene akakani. Koma akulankhula yo ngati akupanga za usatana. Mungamuyankhe? Ayi. Ndakuziwa kuti pali ena andale azibwera ni mfundo zongo kopeya, zongo werenga, osachokera pasi pa mtima. Ndiye ndikufuna ndikupempheni kuti pa 16 September mukavotere wodi ya zache. Amen.